No peb tuaj txog ntua, peb tuaj txog ntua qab tsag tsua lawm peb tseem luag kev tas zog na. Peb nce toj nto plaws saum qaum tsag no lawm, siab tas tas li. Peb mus nrov luag luag li no xwb. Rov qab tuaj, peb mus yos hav zoov tua nas nrog noog na. Qab tsag tsua no. Peb tuaj txog teb chaws no mas hav zoov tiaj tus kawg, tej xyoob tuam tswm no mas tus yees xwb, zoo ua ntej tiag lawm. Twb tiaj no rau pem. Phab no tsawv dav kawg yom. Rov qab los na, peb mus yos hav zoov ke na tsoom phooj ywg na. Peb twb yos hav zoov tsag na, lawv nra lawv yim coob kawg, tau ob tug ntsaj na, ob tug ntsaj, peb plaub tug yim. Hmo no laib npaum no na. Npaj tau kua quav nraj qha nej los rau no peb sawv daws noj na, lub tom no yog kua quav nraj na, lub no tshaj plaws, kua quav nas tsau. Ho lub no, lub dab no no ces yog cov tsis xyaw kua quav. Ho lub lauj kaub nram no no ces yog kua quav nas, kua quav nas iab. Ua ntxim qab tiag tiag. Xub no peb tuaj mas lom zem kawg thiab tau qab kawg noj thiab. Caum qab los na, yuav coj peb mus tsham zoov tsham tsua dua na. Khawb nas kos na, pom hauv na, pom no koj sab ko taw nyob tod na, koj sab ko taw nyob tod tab sis tsis pom tsaus ntuj zog na. Nas kos qhov quav dub nciab ntawd. Kos cia mus nres thiab poj no, nyuam nas xwb na. Nyuam nas xwb, nyuam qhuav khawb ib lub qhov me xwb. Tab tom sim nrog lauj no los. Tus ko tw lauj xwb. Laij lawm, laij lawm, laij kiag tus nas kos lawm. Laij kiag, nyuam nas kos xyoob os, nyuam nas xwb na. Haib tas tas, haib tas tas. Laij kiag tus nas kos, loj tsawv ib lub, loj nkaus caj npab lawm, loj tsawv lawm, nyuam nas kos xyoob no. Twb txawj ua qug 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 no na. Keej tas tas, keej tas tas, nyuam nas no. Xub raib rees. Tuaj txog qhov no, qhov pleb npaum no xwb. Qhov pleb me a no ces khawb. Yog tij laug los tua lawv ib tug me nyuam liab no. Nrog ib yam liab ntag. Neeg koj puav, cov no cov neeg yug a, cov txiv xiav no cov thwb neeg yug. 22 tug na. Cov no twb tsis xam cov peb noj na. Peb noj ntshe yuav luag ib nrab no na. Peb rau leej thiab peb noj ntau thiab ces yuav luag ib nrab cov no na, cov no cov tsawg xwb. Npaj ob peb tug no coj mus tob poj niam me nyuam tom tsev na. Noj tsis taus, cov noj tau tau ces kuj noj lawm thiab. Peb tej chaw ces plaub nas plaub ub plaub no ces pawg lug no xwb na. Plaub nraj plaub yij plaub qab qus ces Ntsoog ntxawm li no xwb na. Plaub nraj plaub yij plaub nas. Tam no plaub nraj plaub hauv huam. Pes pawg pes pawg no, xub no peb tuaj lom zem kawg na. Hnub no Xab Lus yuav rov qab mus tsev na. Los mus na, no peb los tsev tus no los tus los xab thaib ntag. Los txog rov qab los txog lub tsag tsua qub na, los txog qhov no mas lom zem xauv npo, qhua ntxhias qhov no xwb na. Yuav los tsev na hnub no, rov los txog lub tsag tsua qub no. Pob tas. No. So me ntsis rau yuav mus tsev na. Nce txoj kev no saud mus tsev li na. Mam sib ntsib dua na tsoom phooj ywg na, lwm qhov clip video na mam sib ntsib dua na.